Bore da iawn I chi gyd, a chroeso cynnes I chi'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi eto y sul hwn. Diolch I chi gyd am ymuno ni. Gobeithio'ch bod chi gyd yn cadw'n ddiogel ac yn iach. Mae'n gyfnod pryderus iawn ar hyn o bryd. I ni sydd wedi mentro nôl i'r capeli I gynnal ambell I oedfa yn ystod y misoedd diwetha, rhwng cyfnodau clo, a phan ein bod ni'n dawel ein meddwl I bod ni'n ddiogel I wneud hynny, mae hiraeth mawr ymlith ein cynulleidfaoedd am ganu ymynau. Prysured y dydd pan y byddwn yn medru uno yn y gan unwaith eto a chodi'r to wrth ganu mawl I Dduw. Yn ystod yr oedfa hon y bore yma, fe gewn ni flas ar hoff ymynau rhai o aelodau eglwysir ofaleth. Ond cyn hynny, fe drown ni at lyfr y Miner Iddew, llyfr y Salmau, a gwrando ar ddetholiad o adnodau o Salm 95, lle mae'r salmydd yn ein hannog ni I foli'r arglwydd a'r gan. Diolch o fawr iawn I bawb o bydd yn cymryd rhan, a diolch I chi am eich cwmni. Dewch, canon llawen yr arglwydd, rhwng floedd o'r foledd I graig ein hiachadwriaeth. Down yw bresenoldeb a diolch, gorfoleddwn ynddo a chaneuon mawl, oherwydd Duw mawr yw'r arglwydd, a brenin mawr goruwch yr holl ddiwiau. Yn ei law ef mae dyfynderau'r ddeiar, ac eiddo ef yw'ch uchelderau'r mynyddoedd. Eiddo ef yw'r môr, ac ef a'i gwnaeth. Ei ddwylo ef a greodd y sychder. Dewch, a ddolwn ac ymgrymwn, plygwn yn gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth. Oherwydd ef yw ein Duw, a ninnau'n bobl a defaid ei borfa. Heddiw cech wybod ei rym, os gwrandewch ar ei lais. Gweddiwn. O Dduw ein tad, diolchwn am fore newydd ac am gyfle newydd I thaddoli. Am gyfle I wrando ar dair ac I fyfyrio arno. A chyfle I droi atat mewn gweddi. Diolchwn yn arbennig heddi am gyfle I ddfoli y dydd trwy gyfrwng yr emyn. Rydym wedi ein breintio a stor o emynau cyfoethog. A diolchwn am awduron a cherddorion a ysbrydolwyd ar hyd yr oesau I lunio emynau mwyn iddynt fod yn gyfrwng moliant. Helpa ni wrth ymgolli yn y canu I werthfawrogi'r geiriau ac I ddod o hyd i'r gair ymlith y geiriau. Bendithian gwasanaeth a bydded I ni fod yn effro I thewellus di ar ein cyfer. Cymorth ni I ddilyn esiampl Iesu Grist I ymroi I thwasanaeth di a'n cyddyn yn dy enw. Cymorth ni I thwasanaethu yn ein gwaith beunyddiol, trwy gysegri bob dawn a gallu sydd yno mi ti. Cymorth ni I thwasanaethu yn ein hymarweddiad a'n buchedd, fel y bod bywydau'n dystiolaeth I ti. Cymorth ni I thwasanaethu trwy estyn cynsur a chymorth i'n cyddyn, a thrwy hynny cyflawni cyfraith Crist. O dad, gweddiwn dros ein cymunedau a thros ein cenedl a'n byd. Cyflwynwn I ti bawb sy'n wynebu'r diwrnod hwn mewn ofan a phryder a phoen. Gweddiwn dros bawb sy'n gweini arnynt ac yn gweithio I leddfu poen a phryder. Gwna ni oll yn gyfryngau dy ddysturi I eraill. Cymer ein dwylo a defnyddia nhw yn dy waith. Cymer ein calonnau a llanw nhw a chariad Crist. Cymer ein traed a thywys nhw yn dy lwybrau. Gofynnwn hyn yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Bore da, a blwyddyn newydd dda. Rwy'n mynd i sôn wrtho chi bore yma am yn hoff emi ni. Rwy'n anodd i ddewis dweud y gwir, anodd dewis un hoff emin am bod cymaint ohonyn nhw. Yn aml, y dôn wedi chanu mewn 4 llais yn ogystal â'r geiriau sydd yn neud emin yn arbennig o gofiadwy i fi. Mae dyn yn meddwl am emin donau fel Crig y Bar a Phen Machno a Tŷ Ddewin arbennig, ond heddi rwy wedi canolbwyntio mwy ar eiriau fy hoff emin. A dyma'r un rwy wedi ddewis. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r India i gyd. Oll yn gyfan ddaeth i meddiant gydam diw. Y mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn, ar bob peth a welodd llygad ar hyd wyneb deiar lawn. Rosyn Saron, ti yw tegwch, nef y nef. A Williams Pantycelyn yw awdur yr emyn, wrth gwrs. A dim ond rhyw 2 blynedd yn ôl, o'n i'n dathlu 3 chanmwyddiant geni Williams Pantycelyn yn 1717. Emynydd mwyaf Cymru yn fwy na thebyg, achos o'n i gymanfa ganu cofiadwy yma yn y priordi ar yr ychlysur hwnnw. Oedd yn hannu o ger llaw Llanymddyfri, ac iddo yn wreiddiol astudio i fod yn feddyg, roddodd e'r gorau hynny ar ôl gwrando ar Hywel Harris yn bregethu, pan oedd Williams yn 20 oed, ac iddo ddechrau gyda'r Eglwys Lloegr, gwrthodon nhw i dderbyn efel ffeirad, achos i gysylltiadau gyda'r Methodistiaid. Ar ôl hynny, canolbwyntiodd felly ar weithio dros y mudiad Methodistaidd. Roedd e'n bregethwr teithiol, a daeth yn enwog am ei allu arbennig i gynnal cwrddau. Ef ynghyd â Daniel Rowland a Hywel Harris oedd prif arweinwyr y Methodistiaid yng Nghymru yn y 19fed ganrif. A thrwy ei ymynau, ef oedd un o'r dylanwadau pwysica ar y diwylliant Cymraeg yn y 4edd ganrif ar 15 ar 20fed ganrif. Pam ydw i'n hoffi geiriau'r emyn yma yn benodol te? Maen nhw'n eiriau syml, maen nhw'n hawdd i deall. Testun yr emyn yw bod gwir gyfoeth yw ganfod trwy cael Iesu Grist yn eich bywyd a dilyn ei arweiniad ef, nid trwy ddilyn pethau materiol y byd. Mae'r pennill cyntaf yn arbennig yn sôn am hyn. Mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r India i gyd. Mae'r ail bennill wedyn yn sôn am berffeithrwydd yr Iesu. Mae'n ei gymharu â Rosyn Saron. Pam Rosyn Saron, meddech chi? Wel, ystyrir y Rosyn fel y blodyn mwyaf perffaith. Dim ond un cyfeiriad at Rosyn Saron sydd yn y Beibl, a hwnnw yn Caniad Solomon, yn yr ail benod, lle mae'r llefarydd yn dweud Rosyn Saron a lili y dyffrynoedd ydw i fi. Saron yw'r enw ar wastadaeth ffrwythlawn ar arfordir Israel, a mae'n debyg fod rhesynod yn tyfu yno. Mae Rosyn Saron hefyd yn ymddangos yn un o emynau cyfarwydd iawn Ann Griffiths. Rosyn Saron yw ei enw, gwyn a gwridog, teg o bryd. Ystyrir y Rosyn fel y blodyn mwyaf perffaith, fel dwedes i, a efallai bod y defnydd o Rosyn Saron yma yn cyfeirio at berffeithrwydd, personoliaeth a natur Iesu Grist. Os dwi atgofio neu rhyw brofiad yn gysylltiedig ar emyn i fi, wel dwi'n cofio mam a'n had yn prynu chwaraeedd recordiau am y tro cyntaf yn y 60au y ganrif diwetha, a un o'r recordiau cyntaf oedd y tenor David Lloyd yn canu'r emyn ar y dôn Lawsan. Mae sawl emyn dôn yn gweddi'r emyn yma, bod nifer o dynoriaid enwog yn ei ganu ar y dôn Lawsan. Mae'r emyn donau llwyn bedw neu blaen cefn, falle yn fwy cyfarwydd, pan fyddwn ni'n ei chanu ddi yn y cwrdd fel gynulleidfa. Felly y tro nesaf fyddwn nhw'n canu'r emyn yma yn y priordi, rhywbryd eleni gobeithio, gyrewch i ni gofio arwyddocad geiriau anfarwol Pantycelyn. Ti'n llawer
ddaeth i'm meddiant gydam Duw. Saron, tiw tegwch nef a nef. Amen, amen, Fy hoff emyn yw Rhoi I'r Hedd. Y tro cyntaf gudiodd yr emyn ma'n ddau. O'n i'n mynychu clwb drama yn Theatr Felin Fach pan o'n i'n ifanc, tua 13 falle. Oedd e'n glwb ieuenctid mwy na heb. O'n i'n cwrdd â bobl ifanc eraill o'r ysgolion cyfagos, Dyffryn Teifi a Breiron a'r llefydd o amgylch i gyd. Oedd e'n lot fawr o hwyl. Ac yn y ddrama o'n i'n perfformio, oedd na olygfa angladd achos oedd e'n bit i'r rhyfel. A dyma'r gan oedd yr emyn oedd yn dod arno yn yr olygfa rhyfel yma. Yn amlwg mae'r emyn felly gyda cysylltiadau romantis i fi am bod yn fatgoffa fi o'r cyfnod hapus yna pan o'n i'n joio gyda'r bobl ifanc yn Felin Fach. Ond yn fwy na dim, mae'r cyfuniad rili o'r dôn a'r geiriau wastad yn taro fi. Mae'r dôn yn lleddf iawn ond yn hynod o deimladwy a mae'r geiriau sy'n mynd gyda fe hefyd. Rhoi I'r Hedd na wyr y byd amdano, hedd nefol hedd a ddaeth drwy ddwyfol loes. Yn amlwg mae e'n sôn am farwolaeth mewn ffordd yn diwedd deheu am yr hedd o fod gyda Duw. Ond mae e'n berthnasol iawn yn bywyd ni fi'n credu achos ni wrthi yn aml yn deheu am ryw lonyddwch, ryw hedd. Falle bod ni'n fwy agos at yr llonyddwch na ar hyn o bryd yn ystod y cyfnod clo yma, nag i ni fel arfer pan ni'n brysio rownd yn ein bywyd bob dydd, ond mae e'n rhyw ddeheuad ac mae yna ddelweddau hynod o drawiadol ynddo fe fel y don a'r fenaid gwan yn curo. Mae'r geiriau yr un mor deimladwy ar dôn, ac bod e'n lleddf ac yn drist mewn ffordd, dyw e'n neud fi deimlo'n drist, mae e jyst yn tynnu ychydig bach ar y llunynau'r galon, roi rhyw deimlad o hireth a deheu ac dyna fy hoff emyn.
Mae yna lawer iawn o emynau fydden ni wedi hoffi I dewis nhw ar gyfer yr oedfa yma heddi. Ond mae yna un yn arbennig sydd wedi bod yn bwysig iawn I fi ar hyd y blynyddoedd a dweud y gwir. Emyn yw o waith y parchedig Moelwyn Hughes a ddath yn weinidog a'i nabod fel y parchedig Moelwyn Hughes tan y grisiau. Fe'i ganed yn 1866 ac fe fiodd farw yn 1944. Blwyddyn bwysig iawn I rai ohono ni yn lodau priordi. Beth bynnag, mi roedd e'n o'r galluog iawn oherwydd mi gafodd beth o'i addysg yn Leipzig. Ac mae wedi cyhoeddi nifer fawr iawn o gyfrolau o farddoniaeth ac mi fydde Owen Edwards yn dweud amdano fe bod I emynau fe yn rhai annwl iawn ac yn addas I fyfyrio arnyn nhw ar orig dawel. A dwi wedi cael hynny hefyd yn un o'i emynau fe. Felly bod e'n fwy enwog am yr emyn pwy am dwg i'r ddinas gadarn. Ond yr emyn dwi'n mynd I ddewis heddiw yw'r un sydd yn annwl iawn yn yngolwg I ac mae wedi bod yn bwysig I fi ar hyd blynyddoedd. Gweddi yw'r emyn, mae yna 4 pennill, ond 3 ohonyn nhw sydd yn weddi. Fy nhad o'r nef o cliw fy nghri, un oedd ei ddilaf blant dwy fi, o cliw fy llef a thrigar ha, a dod I myd y bethau da. Nid ceisio rwyf yn rhydedd byd, nid gofyn hwnna am gyfoeth drud. O'r llwydda fenaid, trigar ha, a dod I myd y bethau da. Ac wedyn yn y pennill olaf, mae yna weddi arall. Fy nhad o nef, o cliw fy nghri, a dwgyn agos at a ti. Rhoi mi galon a barhaw o hyd I garu'r pethau da. Ond y trydydd pennill yw'r un sydd wedi bod yn bwysig ac yn gydymaeth I mi ar hyd y blynyddoedd. Dyw'r pennill yma ddim yn weddi fel y cyfryw, ond mae yna fwy o athroniaeth yn y pennill yma. Fe all mae'r storom fawr I grym a ddaw'r pethau gorau im. Fe all mae drygau'r oes a wna I'm geisio'r doniau da. Ac wy'n credu yn y mywyd I bod hyn wedi bod yn wir iawn. Oherwydd mae'r pethau gorau a pethau pwysicaf a'r pethau arhosol wedi digwydd I mi ar ôl I fi golli ngolwg. Ac mae'n wir I ddweud bod Crist gyda ni yn y stormydd. Ac mae'r pennill yma yn hynod o addas ar gyfer y cyfnod mae ni ynddo fe ar hyn o bryd. Ydy, mae wedi bod yn storom I lawer o bobl yn ystod y flwyddyn llynedd, ac mi fydd I eto leni. Mae wedi bod yn enbyd ar ambell I deulu, llawer iawn wedi colli anwyliad, a rhai eraill wedi dioddau o'r feirws. Ond yn y storom na hefyd, mae yna bethau da iawn wedi deillio o'r storom. Meddyliwch chi am ddycnwch y gwyddonwyr sydd wedi gweithio mor galed I ddod o hyd i'r brechlynau yma, sydd yn dod â gobeith newydd I ni. Meddyliwch chi wedyn am barodrwydd y rhai sydd yn gweithio yn y gwasanaeth iechyd, I dyfal barhad nhw er gweithio'r blinder mawr sydd arnyn nhw, ac am y gofalwyr. Ac wedyn, am y bobl yma sydd wedi bod yn garedig i'w cymdogion, ac mae'n siŵr bod llawer ohono ni sydd yn aelodau yn y priordi wedi dod I wybod am y caredigrwydd hwnnw oddi wrth ein cyd-aelodau. Mae'r storom yma wedi dangos pethau da iawn I ni. Odi mae wedi bod yn dywyll, wy'n gwybod, ond I ni wedi cael addewid y bydd Crist yn tawelu'r stormydd yma. Fe alwodd Iesu Grist I hunan yn oleini'r byd. Ac yn Efengyl Ioan, mae'r goleini yn trechu'r tywyllwch.
Hynny yw, mae Crist yn gallu trechu'r tywyllwch hwnnw. Ac mae e wedi addo o gyda ni, wedi bod yn ddiddanydd i ni. A'n gweddi ni felly yw, ar i Grist roi i ni galon a fydd yn parhau i garu ac i lynu wrth y gobeith hwnnw mae Crist yn ei roi. Felly gadewch i ni gamu'n hyderus i mewn i'r flwyddyn newydd hon yng ngoleuni Crist. Yr emyn dwi wedi ddewis fel fy hoff emyn ydy rhif 30 yng Nghaneuon Ffydd. Glân gerwbiaid a seraffiaid, fyrdd o gylch yr orsedd fri. Mae'n chwip o emyn, ac mae hyd yn oed clywed y geiriau agoriadol yna'n rhoi rhyw fath o ias i mi. Mae'n amhosib canu hon yn ddi-deimlad heb gael eich cipio gan emosiwn y geiriau, a'r cyfuniad perffaith o'r emyn Dawn Sanctus a'r geiriau bendigedig yn cyrraedd uchafbwynt erbyn y sanctaidd Io'r. Gafodd y geiriau gwreiddiol i sgrifennu yn Saesneg gan Richard Mant ac yn addasu'r Gymraeg gan Alafon. A dwi'n teimlo yn yr achos yma bod yr addasiad yn rhagori ar y gwreiddiol. Oedd Alafon yn weinidog ac yn fardd, neu Owen Griffith Owen i roi enw llawn i chi. A drian ohono mi fuodd o yn agos iawn at gipio'r gader a'r goror genedlaethol fwy nag unwaith. Ond gafodd o ddim llwyddiant, ond siawns mae dyma oedd falle di'r gwaith fydd yr rhan fwy o bobl yn cofio amdano. Mae'r geiriau'n seiliedig ar alwad Eseia yn dod o benod 6 yn llyfr Eseia. Ond rheswm personol iawn sydd gen i dros ddewis yr emyn hon. Ges i a fy mrawd fagwraeth breintiedig iawn. Hynny oherwydd nesodd ni yn unigeinia roedd gennym ni 2 daid a 2 nain, ac hynny'n sicr wedi cyfoethogi ein magwraeth ni. Ond yn fwy na hynny, roedd gennym ni hefyd 2 hen nain. Mi fuodd un hen nain farw pan oeddwn ni'n ifanc iawn, ond mi fuodd nain Fawcs fyw nes o'n ni 9 oed, felly mae gennym ni gof byw iawn ohoni. Cof byw iawn o fenyw annwyl, addfwyn a charedig dros ben. A hon oedd mam, dad. A mi fuodd hi'n fyw nes oedd hi'n 95 mlwydd oed, a hon oedd un o'i hoff emynau hi. Gafodd nain fywyd anodd iawn, fel nifer o bobl o'i chenhedlaeth hi. Roedd hi'n briod a Thomas Fawcs, yn fydyddiwr o ardal Llanefydd,
a Thomas Fawkes yn gweithio fel inspector gyda'r heddlu. Ac ar ôl priodi, mi aeth Nain Fawkes a Taid Fawkes i fyw i'r orsaf heddlu yn Flint, gyda i 2 o'i ferched nhw, un o'n nhw oedd Nain. Ac pham oedd Nain Fawkes yn disgwyl i thrydydd plentyn, mi fi o Thomas Fawkes farw yn ifanc iawn yn 42 mlwydd oed. A hitha yn fam i 2 o ferched fach ac yn disgwyl i thrydydd plentyn ac yn galaru am ei gŵr, roedd rhaid iddi symud allan o'r orsaf heddlu o fewn pythefnos i farw i Taid Fawkes. Ath i fyw i Dyffynon a sefydlu busnes yna yn cadw siop a swyddfa bost. Ac wrth feddwl yn ôl i'r cyfnod yma, lle ddim dychmygu pa mor anodd oedd hi i Nain Fawkes bryd hynny, yn fam sengl i 2 o ferched bywiog, prysur ac yn cynnal busnes ei hun. A bydde rhywun falle'n dychmygu ma menyw caled penderfynol fydde hi, ond dim dyna'n nghof i ohoni o gwbl, ond yn hytrach o fenyw addfwyn annwyl dros ben. Wrth fynd trwy'r hen lythyrau'r teulu, mi ddaeth dad ar draws llythyr gan Lewis Valentine, ysgrifennwyd i fy nain i ar ôl marwolaeth Nain Fawkes. Roedd Lewis Valentine yn hen ffrind i'r teulu ac mae iaith coeth a chyfoethog yn rhoi darlun llawer gwell na allwn ni o natur fy hen nain. A dyma'r rhan o'r llythyr. Annwyl deulu bach. Agor y papur bore heddiw a darllen am y madawiad yr anwylaf Mrs Fawkes yn 105 mlwydd oed, a hitha am yn agos i ganrif wedi pylydru ei thiriondeb i'n bywydau a'i gloi o'i hwynt. Roedd Mrs Fawkes yn wir angyles ar ei heilwyd, a bu a welais ac a glywais ac a brofais ar ei heilwyd hoff yn ysbrydoliaeth i mi ar daith ac yn fy ngalwad. Nid oes gennyf esboniad i'w gynnig am y peth, ond y sanctaidd forwyn fair a gymddelwau i meddwl bob tro yn ei phresenoldeb ac mewn atgof hefyd. Rwyf yn cyd-lawynhau â chi am ddyfod rhodd mor wych o'r nef i'n deiar yn ddihi ac yn diolch i chi trwy eich gofal tirion ohoni ddri bryderu ei blynyddoedd olaf ar y ddeiar. I ddiw y bor diolch. Hon oedd un o hoff emynau Nain Fawkes, a byddai'n hoff iawn o ganu emynau yn y tŷ, enwedig tua diwedd ei hoes pam nad oedd hi'n ddigon iach i fynd i'r capel. A mae gennym ni gof teuluol o bawb yn morio canu gyda hi. A phawb yn canu yr emyn hon gyda hi, ond yn distewi erbyn linell olaf i dal i Nain Fawkes ganu y linell olaf ar ei phen ei hun, y sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Ionawr. A phawb yn dawel yn gwrando ar lais soprano tyner Nain Fawkes yn anwasu'r geiriau.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi eto. Tan y sil nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.